ХӀинца вай дуьйцур ду шуна файл, компьютер чуьра удалить йина йолу файл вообще кхин цкъа восстановить ца йолуш, стереть муха йилар ю. Вай цхьа хӀума компьютер чуьра удалить йича, эцу компьютер чуьра удалить йина йолу хӀума хьо чуьра тӀе ма йолий, дӀайоьдуш ма яц иза, хӀокху чохь юьсуш ю иза. Иштта цхьа специализированный программаш царна, иштта цхьа цу говзачара дика хьаьжча данныйш восстановить йо. Данныйш восстановить ца йо, нагахь санна масийттаза перезаписать йина елахь. Вай хӀокхехь любой цхьа файл тӀехь правый кнопка таӀийна удалить ярх корзина чу йоьду, корзина чуьра удалить йо вай. Амма цуьнан бухахь хьалха хилла йолу меттиг юьсуш ю, эцу меттигашца царна файл восстановить йолуш ю. Амма и файл восстановить йолур яц, цу меттехь кхин масийттаза файл хилахь. Масала, балха тӀехь хила нисделла иза, флешка цхьаъ галъяьлча, тӀера данныйш стереть йина галъяьлла аьлла, и флешка кхин лела а ца деш, ша ма-дарра тӀаьхьа деача, цу тӀехь хилла йолу данныйш восстановить йолу, нормально восстановить йолуш меттиг беана. Амма и флешка галдаьллачул тӀаьхьа, юха-юха иза лелийнехь, кхано шен данныйш дага ма яхкина хьадеача, и данныйш юха восстановить ца йолу. ТӀаккха иштта документ создать йийр ду вай проверкана. И документ вай тӀехь правый кнопка таӀийна удалить да аьлча корзина чу доьдуш ду. ТӀаккха цхьа хӀума ду. Клавиатури тӀехь Shift тӀе таӀийна саца а еш, Delete, клавиатури тӀехь Shift тӀе таӀийна саца еш, Delete олуш клавиша тӀе таӀийча, хӀокхахь аша тидойчхьана безвозвратно удалить этот файл, то есть корзина чу ца йоьдуш удалить еш ю цо, да тӀе таӀийча, корзина чу ца йоьдуш. ХӀинца хӀара команда аса хӀокху хьалхе сохранить динера, аса шуна комментарий юкъахь язйийр ю хӀара. И команда, хӀокху командный строка чу вставить аьлла, и вай удалить йина хилла йолу файл яра. Эцу файлан цӀе а язйина, клавиатури тӀехь Enter тӀе таӀийча, и файл цо несколько раз перезаписать еш ю. И файл кхин цхьа а программанца восстановить йолур яц иза, атта йолур яц иза. Шанс кӀезиг ю-кх цунна. Хьалха цхьа шанс яра цунна, хӀинца, к примеру, цхьа шанс хиллехь, хӀинца 1000 шанс езар ю-кх цунна восстановить, дуккха а айга дезар ду цунна еш хилча. Иштта ду шуна. Шайна чуьра цхьа данныйш полностью, я сурт хилийра, я видео хилийра иза, атта восстановить йолур йоцуш удалить елахь, Shift Delete таӀош удалить йо аша, юха эцу командный строка чохь и команда язйина, эцу файлан цӀе дописать йо аша, иза яйна лара мегаш ду. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа хӀума ду. Эцу клавиатури тӀехь йолу Shift тӀе таӀийна саца а еш, аша любой цхьана хӀуманна тӀехь правый кнопка таӀийча, хӀинццалц екъа тӀе таӀийначу хенахь йоцчул совнаха функцеш гучуйовлу шуна. Масала, расположение файла сразу хьагойту цо, тӀаккха копировать как путь, восстановить прежнюю версию, тӀаккха отправить юкъахь хьалха хӀара ахамаш бен дацара, кхин дополнительно папкаш гучуйовлу. Хьовса вай хӀинца Shift ца таӀош тӀе таӀийча хӀун хуьлу. Shift ца таӀош тӀе таӀийча, иштта хӀумаш ю, хӀинца отправить юкъахь, то есть дополнительно меню юкъахь, хӀорш бен яц. Shift тӀе таӀийна саца а еш, тӀехь правый кнопка таӀийча, запуск от имени администратора йолу вай, отправить юкъахь кхин любой кхечу папкан чу дӀахьажо йиш йолуш, отправить йиш йолуш дополнительно папканаш гучуйовлу вай. Иштта ду шуна эцу тӀехь.